y llian. Dwi angan dal y tren I Wizard School a dwi angan mynd yn fuan. Nath rhieni fi farw mewn Wizard Fight a dwi'n gallu siarad fos nes. Nath na boi mawr blewg o gripio fi a rwan dwi yn cael mynd I Wizard School. Rwan dwi'n mynd I Wizard School lle mae'r athrawon yn fflio ar Wizard Brooms. Rwan dwi'n mynd I Wizard School lle mae'r potions yn boeth ac y spells yn cool. Ti'n dewin, Harry Potter? Mae hynna'n ei sens ac yn esbonio'ch thing efo'ch snacks. Iawn, Harry Potter, ni'n mynd i'ch siops. Ti angen prynu llyfrau, mynd i'ch ringots. Dyma Hermione, mae hi yn swat. A dyma Ron Weasley, what have you got? Croeso I Hogwarts, ysgol I gwrachod. Croeso I Hogwarts, fi di Dumbledore. Croeso I Hogwarts, ysgol I Dewi Nod. Croeso I Hogwarts, fi di'ch prifathro. 10 points I Gryffindor. Be di'ch deal efo'ch points? Dim byd ar ôl y llyfr cynta. Ti'n iawn, Harry? O, iawn, Hermione. Poeni am Voldemort ma. Paid a ddeud I enw. Paid a ddeud I enw. Pwy, Voldemort? Voldemort! Fi di'ch boi drwg, nes I lad y rhieni gyn trau mewn I mwg. Voldemort! Mae gyn o fi snec, ti isio chat efo'r snec, neith I ddeud bo fi'n gret. Voldemort! Watcha dy hun, dwi'n dewin drwg di drwy'n sy'n wastad yn flin. Voldemort! Newidiad Tom Riddle, sgynna I'm corff, dwi byw ac yn Pencwyrl. O, da iawn, Harry. Ti di thwachtio y boi na gwn I menwi a Proffeswr Quirrell hefyd. Be neud I nesa? Dwi'n bo, ond ma'n fatha 7 ffilm arall, so siwr nhw'n I feddwl am wbath.